Bhantettun Mohastobir olo Doidda Bamor Jogot Jyoti Buddho Biharor bhante, Gyano Jyoti bhante. Se hujiye goda Doidda Bamor manuchun milinei biret jai jomok guri huji mone man gojilak bhantere. February 11 tarik 2003 sonot sromon oye, nang elo Dhammaratna Sromon. October 30 tarik 2008 sonot bhikkhu oye, nang elo Gyano Jyoti bhikkhu. February 11 tarik 2025 sonot gelle hilli Mohastobir oye, nang bujilo Gyano Jyoti Mohastobir. Ei sroddha bola Gyano Jyoti Mohastobirore man gojani holat muluk gorba ijebe ajil elo Doctor Grimananda Mohathero. Buddho pujo, Siboli pujo, geng garana, bike gari misil sutto nanakkan punyo ham siriloi jage jak manuj milinei duje diye oye ei Mohastobir man gojani holabo. Ei hoboranalot gonatte obatte bege somar bodi follow guri thago Jumsudok Times loge. Patturu turu. 2025. Ohinje meye doye murom, আত্মজ্ঞানর পরে জ্বললে, তথাগত সম্যক সম্বুদ্ধরে, শিরে লঙে যুজানে। Se somare oduji punyo holat thubeye, mani bhikkhu songhoreyo jujane. Ar digol bojor dhuri Buddho sasonot thido theinei, Buddho sasonan potpotte goriye mani Gyano Jyoti bhantere Mohastobirot gojiloi man gojer. Jujaner Mohastobir bhante, tui ole ama Doidda Bamot potpotte suktara, tor digol bhante jinghanit Buddho gyan sorjar ojar holat, nana hiyongot, nana bamot, gyan loi gyan bile, gyano bhandar dobdoba goriye. Ei bedi gyanor ojar poran ama bamor sohittedi sidi dinei ogyanor andarottun porot ebar ari guri don. Tor sidi dhommo sedonor nal ade poran bolar injebi monju sidi ja goda moyalo. Manir mani Buddho po, digol bojoror Buddho sasonot thido oi ogyanor andarottun pon sedone lorbo adonit tui egamar ujei jej. Ei lorbo janalor lange adi gauli gome suhenor sunyogor nirbanor duji lak pejjoi ami sidor gobinottun pon monjuge tobona gorir. Dujir Jogot Jyoti Buddho Biharor bek punyo dharaji sonanu lokkunor toppettun Jogot Jyoti Buddho Bihar Porichalon Committee, Dosda, Uttor Tripura, Bharot. Pur 11 February 2025 sal, 2568 Buddhabdo, Adis Mag, 1431 son, Mongolbar. Bekkunore ju. Amar bek punyo dharaji mane lokkunor toppettun amar hiyong committee-r sobananu Sunanu Suresh Kumar Changma te bekkuno toppettun amar ei je bhantere je man gojer, ei man namagan ta adot gojei dibo.